Norok tini tamo oro phailaikha? Chwng tini oro chini CM Doctor Manik Saha ji, bini oro je ST GD qualify wngjak rok, chwng bini oro phailaijak tini. Chini o ST GD result ni problem ni bagwi. Hwnkhe chwng onek bar no phaikha, onek bar no laisukha, hwnkhe chini education minister bo gosijak je chwngno all recruitment khainai hinwi. Haini bagwi bo file bo rohorjak already. Tabuk joto kichu chini CM ni yago, CM ni yaphao. Bo tabuk jodi no gosikha hwnkhe file approval wng thanai. Hwnkhe tabuk norok bo bai malainani bagwi kuno bebosta tongkha, mane koitar ba malainai hwn tamo? Takswk jorte chwng ma malaiya kho, hwnkhe chwng oro nasing laijak, hwnkhe oroni wngkho je bini guard tongnai rok chwngno kasui tongo, ma malaiya kho chwng kasui tongo. Hwnkhe tabuk nwngkhe mane tabuk montri okra CM le tabuk nokni o bepar no twi tamo twi da mane response tamo positive ba no na negative tamo no uansuk oboni uporo? Omo hai no to tabuk swk jora twi to malai maya kho, sai maya kho. To aboni age chwng waisa malaina phaiphijak hwnkhe aphuru chwng malai maliya. Jehetu bini jora kothokya bagwi chwng malai maliya hwnkhe tini haino hai phaiphijak bini oro. Joto kichu tabuk bini yaphao. Bo jodi no gosikha hwnkhe chini obo approval, finance approval wng thanai. Hwnkhe tabuk tumungno bo gosiya wngkha hwnkhe norok tamo step, tamo step nahanai? Omo chwng step nahajaknai uansuknai chwng obo. Chini movement to continue no choli thanai.